Yo nunca creí en los encuentros casuales. En que el destino pincha una llanta para joderte la vida y al mismo tiempo salvarte el alma. Hasta esa noche en las afueras de Ourense. Cuando el neumático reventó como un grito ahogado que yo llevaba años conteniendo. Y apareció él. Rubén. Con sus manos manchadas de grasa y una mirada que me desnudó sin tocarme. En ese instante, supe que mi secreto, mi amor por los hombres, enterrado bajo capas de mentiras familiares, iba a salir a flote. Y que el precio sería mi cordura. Pensé que mi vida era un equilibrio precario. Como caminar por el puente romano de Ourense en una noche de tormenta. Con el Miño rugiendo abajo. Amenazando con arrastrarte si das un paso en falso. Tenía 32 años. Un trabajo anodino en una gestoría del centro. Donde pasaba las horas clasificando facturas ajenas mientras las mías se acumulaban en deudas emocionales. Mi familia. Esa red de hilos tensos tejida en un pueblo cercano a la ciudad. Me veía como el hijo perfecto, soltero por elección. Devoto de las misas dominicales en la catedral. Y siempre listo para ayudar a mi hermana mayor. Carmen. Con sus 3 hijos y un marido que bebía más de lo que trabajaba. Pero bajo esa fachada. Yo era un impostor. Cada noche. En mi piso diminuto del arruado paseo. Me conectaba a apps anónimas. Buscando cuerpos que me recordaran que no estaba muerto por dentro. Nunca iba más allá de un mensaje. Un intercambio de fotos borrosas. El miedo era mi compañero constante. Un nudo en la garganta que me impedía tragar la verdad. Rubén irrumpió en mi mundo como un rayo en la tormenta que yo mismo invocaba. Era medianoche. Y yo volvía de una cena familiar en Berín. Donde mi madre había insistido en que probara el pulpo a feira. Comentando entre bocado y bocado lo desgraciado que era estar solo a mi edad. Ángel. Hijo. ¿No piensas en sentar cabeza? Hay chicas en la parroquia que te mirarían con buenos ojos. Su voz. Ronca por años de fumar ducados. Se clavaba en mí como un anzuelo. Asentí. Sonreí. Y me tragué el asco que subía por mi esófago. El camino de regreso era una serpenteante carretera secundaria. Flanqueada por viñedos dormidos y el olor a tierra húmeda de Galicia. El pinchazo fue repentino, un chasquido seco. El coche dando bandazos como un borracho. Y yo frenando en el arcén con el corazón en la boca. Bajé del Seat Ibiza que había heredado de mi padre, Dios. Cómo odiaba ese trasto. Y maldije en voz baja mientras inspeccionaba la rueda delantera derecha. Desinflada como un sueño fallido. No tenía gato. Ni herramientas. Ni idea de cómo arreglarlo. El frío de la noche ourensana me calaba los huesos. Y el silencio solo se rompía por el lejano ulular de un búho. Pensé en llamar a un taller. Pero a esa hora. Nada. Entonces. Vi las luces, un pick-up viejo. Con la carrocería rayada por años de trabajo en el campo. Se detuvo a unos metros. De él bajó un hombre que parecía tallado en la misma tierra gallega, alto. Hombros anchos bajo una chaqueta de cuero gastada. Barba de 3 días que enmarcaba una mandíbula cuadrada. Sus ojos. De un verde turbio como el río en crecida. Me escanearon de arriba abajo sin pudor. ¿Problemas? ¿Vecino? Dijo con un acento ourensano puro. Arrastrando las R's como si masticara grava. Su voz era grave. Con un timbre que vibraba en el pecho. Y olía a tabaco y a algo más. Quizás a sudor limpio después de un día largo. Sí. ¿La llanta?
Se pinchó de repente. Murmuré, sintiendo un rubor traicionero subir por mi cuello. Intenté sonar casual. Pero mi voz salió aguda. Como la de un chaval. Él se acercó, arrodillándose junto al coche sin pedir permiso. Sus manos, grandes y callosas, palparon el neumático con expertise. Mala suerte. Pero no te preocupes. Tengo lo que hace falta en la furgo. Se incorporó y me tendió la mano. Rubén. Vivo a un par de kilómetros. En un pueblo por aquí. ¿Y tú? Ángel. Respondí, estrechando su mano. El contacto fue eléctrico, su piel áspera contra la mía. Suave por horas de papeleo. Y un pulso que latía demasiado rápido. Me soltó. Pero el calor quedó. Como una marca invisible. En menos de lo que canta un gallo. Sacó el gato hidráulico y una rueda de repuesto de su pick-up. Trabajaba con eficiencia silenciosa. Sin fanfarrias. Solo el clan del metal y su respiración controlada. Yo me quedé ahí. Inútil. Ofreciendo linterna del móvil y comentarios torpes sobre el tiempo. ¿Vienes mucho por aquí? Pregunté. Para romper el silencio que se sentía demasiado íntimo. Soy mecánico en una cooperativa de Alimia. El campo nos jode los coches más que las mujeres. ¿Bromeó? Y su risa fue un trueno bajo. Contagiosa. Me reí también. Nervioso. Y por primera vez en meses. Sentí algo genuino, curiosidad. No lástima por mí mismo. Cuando terminó, limpió sus manos en un trapo sucio y se puso de pie. ¿Listo? Prueba a arrancar. El motor rugió a la vida. Y el alivio me inundó como una ola tibia. Gracias. De verdad. ¿Cuánto te debo? Nada. En Ourense nos ayudamos. No cobramos favores. Sus ojos se detuvieron en los míos un segundo de más. Y juro que vi un destello. Algo que reconocía porque lo había sentido en mis peores noches solitarias. Si quieres devolverlo. Hay un bar en el centro. Obello Castro. Cerveza y pulpo. Mañana a las 8. Acepté sin pensarlo. ¿Por qué? Porque en ese momento, con la luna testigo y el río Miño susurrando secretos abajo, quise creer que los extraños podían ser puentes. No abismos. De vuelta en mi piso. El sueño no llegó. Me tumbé en la cama, mirando el techo agrietado. Y reviví cada detalle, la curva de sus bíceps bajo la camiseta. El modo en que se pasaba la mano por el pelo revuelto. El olor que dejó en mi coche. Era ridículo. Peligroso. Yo no era de los que se lanzan, era de los que se esconden. Mi familia. Con su catolicismo de pueblo, mi padre muerto hace 10 años. Aún rezando por mi salvación desde el cielo. Me había enseñado a enterrar lo que no encajaba. Mi hermana Carmen. Con sus ojos de cordero degollado. Dependía de mí para todo, pagar facturas. Cuidar niños. Ser el pilar que ella no podía ser. Eres el hombre de la casa ahora. Ángel. Me decía. Y yo asentía. Tragándome el veneno de esa mentira. Pero Rubén. Su nombre se repetía en mi cabeza como un mantra prohibido. Al día siguiente. En la gestoría.
Mis dedos tecleaban números sin verlos. Y mi mente vagaba por escenarios imposibles, sus labios en los míos. Sus manos explorando lo que nadie había tocado con ternura. Me asustaba la intensidad. Como un pinchazo casual había desatado esta hambre. Llegué al bar Bello Castro con 10 minutos de antelación. El corazón martilleando como un tambor de romería. El local era un clásico ourensano, paredes de piedra. Mesas de madera rayada. El humo de cigarrillos flotando como niebla. Pedí una estrella Galicia y esperé. Escudriñando la puerta. Cuando entró, el mundo se inclinó. Llevaba una camisa de cuadros arremangada. Jeans ajustados que marcaban sus piernas fuertes. Y una sonrisa que cortaba el aliento. Ángel. Qué puntual. Me gusta eso en un hombre. Se sentó frente a mí. Pidiendo un vino tinto de la zona. Y el camarero, un viejo con bigote de morsa, nos guiñó un ojo como si supiera algo. Hablamos de todo y de nada, del calor asfixiante del verano ourensano. De las fiestas del Corpus con sus alfombras florales. De cómo el río Miño se convertía en un amante traicionero en invierno. Él era de un pueblo en la comarca de Allariz. Huérfano de padre como yo. Criado por una madre viuda que regentaba una panadería. Ella me enseñó a no pedir permiso para ser quien soy. Dijo. Y su voz se tiñó de algo profundo. Un eco de batallas ganadas. Yo desvié la mirada. Fingiendo interés en mi cerveza. ¿Quién era yo para hablar de autenticidad? Mi vida era un armario con la puerta atrancada. Llena de sombras que me asfixiaban. Pero con Rubén. Las palabras fluían, le conté del trabajo. De Carmen y sus dramas. Omitiendo el abismo que me separaba de la normalidad que fingía. La noche se estiró hasta las 11. Y cuando salimos. El aire fresco nos golpeó como una caricia. Caminamos por la Plaza Mayor. Las farolas proyectando sombras alargadas. Deberíamos repetirlo. Murmuró él. Deteniéndose bajo un arco de piedra. Su mano rozó la mía. Accidental. Pero el roce fue intencional. Un pulso compartido. Sí. Respondí. Y en ese sí. Sentí las primeras grietas en mi armadura. Los días siguientes fueron un torbellino. Rubén me escribía mensajes, fotos de amaneceres en el campo. Chistes sobre tractores rebeldes. Invitaciones a echar una mano en su taller. Yo respondía. Cada vez más osado. Compartiendo selfies desde la oficina. Confesiones veladas sobre la soledad que me roía. Nos veíamos en bares discretos. En paseos por el Parque Miñor. Donde el río lamía las orillas como un secreto susurrado. Una noche. Bajo los sauces llorones. Me besó. Fue suave al principio. Sus labios probando los míos con una paciencia que me deshizo. Luego. Hambre, sus manos en mi cintura. Mi espalda contra el tronco áspero. El mundo reduciéndose a su aliento en mi cuello. Era amor. Lo supe en el instante en que sus ojos se clavaron en los míos después. Vulnerables. Reales. Pero el amor. En mi mundo. Era una bomba de relojería. La euforia duró lo que un fuego de San Juan, intensa. Pero condenada a consumirse si no la alimentabas con cuidado. Rubén y yo nos convertimos en un ritual secreto. En las grietas de mi rutina ourensana. Mañanas en su taller. Donde yo fingía ayudar con un radiador mientras sus dedos rozaban los míos bajo el capó, tardes robadas en mi piso.
cuerpos entrelazados en sábanas que olían a él, a tierra y a sal. Hablábamos hasta el alba, de sueños postergados. De la Galicia que nos había moldeado con su lluvia pertinaz y su orgullo terco. Él era abierto. Sin filtros, había salido del armario a los 20. Después de una pelea con su madre que terminó en abrazos y lágrimas. La vida es demasiado corta para mentiras. Ángel, me decía, trazando círculos en mi pecho con el dedo. Yo asentía. Pero el pánico me atenazaba, ¿y si mi familia lo descubría? ¿Y si Carmen? Con su devoción ciega al marido infiel. ¿Me repudiaba? El primer aviso llegó en una comida familiar. Un domingo de octubre con el aire cargado de olor a castañas asadas. Mi madre. Con su delantal floreado y el rosario colgando del cuello. Sirvió el cocido mientras interrogaba, y esa sonrisa tonta. ¿Ángel? ¿Has conocido a alguien? El tenedor se me congeló a medio camino. Rubén me había mandado un mensaje esa mañana, una foto suya sonriendo en el tractor. Te echo de menos. Y el calor me subió a las mejillas. Solo el trabajo va bien. Mentí. Y Carmen. Sentada al otro lado de la mesa con su marido ausente en espíritu. Me lanzó una mirada compasiva. Pobre. Ángel. Deberías salir más. Hay una vecina. María. Que pregunta por ti. Su voz era melosa. Pero debajo latía la presión, sé normal. Sé como nosotros. Sé el salvador que necesitamos. ¿Su marido? Paco. Eructó y pidió más vino. Ignorando a los niños que correteaban. Yo pagaba sus deudas. Cuidaba a sus hijos los fines de semana. Y a cambio recibía recordatorios de mi soledad voluntaria. Era un ciclo vicioso, mi silencio por su estabilidad. Mi represión por su aprobación. Esa noche. Solo en casa. Llamé a Rubén. Ven. Le supliqué. Y él llegó en 15 minutos. Con una botella de albariño y una urgencia en los ojos. Nos amamos con fiereza. Como si el mundo conspirara contra nosotros. Después. Acurrucados. Le confesé fragmentos, el peso de las expectativas. El miedo a herir a mi madre viuda. Él me escuchó. Su mano en mi pelo. Y murmuró, no puedes vivir por ellos. Amor. Mereces ser tú. Sus palabras eran bálsamo. Pero también veneno, ¿y si ser yo significaba perderlo todo? Las semanas se volvieron un baile en la cuerda floja. Rubén me introdujo a su círculo, amigos de la cooperativa. Gais y heteros mezclados en barbacoas improvisadas en fincas rurales. Donde el humo de las parrilladas se fundía con risas libres. Por primera vez. Caminé de la mano de un hombre en público, un gesto fugaz en una plaza de Allariz. Y el vértigo fue exquisito. Pero Ourense no era Madrid, era una ciudad de provincias. Donde las miradas juzgaban y los chismes volaban como cuervos. Una vez. En el supermercado de Ascancelas. Una vecina de mi madre me vio comprando velas aromáticas, un capricho para seducir a Rubén, y arqueó la ceja, para impresionar a una chica. Sonreí. Pero el nudo en el estómago se apretó. La Vica CH empezó a acumularse como nubes de tormenta. Carmen me llamó una noche. Histérica, Paco había perdido el trabajo otra vez. Los niños necesitaban ropa nueva. Y el banco amenazaba con embargar. Ángel. Por favor. Hermanito. Eres lo único que tengo.
Transferí el dinero que no tenía, recortando en mi propia comida. Y al colgar, sentí el resentimiento burbujeando. ¿Por qué yo siempre el mártir? Rubén lo notó al día siguiente. En su cama, donde yacíamos exhaustos. Estás pálido. ¿Qué pasa? Le conté. Y él frunció el ceño. No puedes ser su banco eterno. Tienes que poner límites. Límites. Repetí. Amargado. En mi familia. Los límites eran pecados, el sacrificio. Virtud. Esa misma semana. Mi madre cayó enferma, un resfriado que se complicó en bronquitis. Y yo pasé noches en vela a su lado. En su casa de las afueras. Sirviéndole sopa y tragándome las ganas de contarle todo. Dios te bendiga. Hijo, murmuraba ella, apretando mi mano. Eres mi ángel. Ironía cruel, yo. El ángel caído. Fingiendo alas que no tenía. Rubén empezó a impacientarse. Nuestros encuentros se volvieron urgentes. Casi desesperados. Una tarde. En el monte de Seixalbo. Donde los castaños teñían el suelo de oro. Discutimos por primera vez. Yo había cancelado una cita por ayudar a Carmen con los niños, él llegó tarde al encuentro. Frustrado. ¿Cuándo vas a priorizarte? ¿Ángel? ¿Cuándo vas a decirles la verdad? Sus palabras me golpearon como un latigazo. No es tan fácil. Repliqué. La voz quebrada. Tú no entiendes. Mi mundo se derrumbaría. Tu mundo ya es una ruina. Soltó él. Y el silencio que siguió fue peor que cualquier grito. Nos reconciliamos bajo la lluvia. Cuerpos mojados y almas enredadas. Pero la semilla de la duda germinó. Empecé a notar cómo me miraban, mi madre. Con preguntas veladas sobre mi amigo del taller, Carmen. Dejando caer comentarios sobre esos maricones de la tele mientras veía Culebrones. El desprecio era sutil. Como el humo de un cigarro, invisible hasta que te ahoga. Y entonces, la densa acumulación de silencios empezó a pesar. Rubén me pedía más, una cena en su casa. Presentarme a su madre. Un viaje a las termas de Ourense como pareja. Yo posponía. Excusándome en obligaciones familiares. Solo un poco más. Le decía. Pero los un poco más se convertían en abismos. En el trabajo. Errores tontos, facturas mal archivadas. Jefes que me recriminaban mi distracción. Por las noches. Solo. El espejo me devolvía un rostro demacrado. Ojos hundidos por el insomnio. El amor. Que debería liberarme. Me encadenaba más. Una noche de noviembre. Con el viento aullando contra las ventanas. Rubén me confrontó en mi piso. Ángel. Esto no funciona si vives a medias. O sales del closet. O nos perdemos. Sus ojos. Esos verdes que me habían cautivado. Ahora brillaban con dolor. Yo me quedé mudo. El pánico paralizándome. Dame tiempo. Supliqué. Pero él negó con la cabeza. Vistiéndose con movimientos lentos. Deliberados. Tiempo es lo que no tenemos. Salió. Y la puerta se cerró con un clic que resonó como un veredicto. Me derrumbé en el suelo.
Sollozos ahogados brotando como pus de una herida infectada. Por primera vez. Odié mi silencio, no por cobardía, sino por el veneno que destilaba en todo lo que tocaba. Los días siguientes fueron un limbo gris. No respondí sus mensajes, él dejó de enviarlos. En la gestoría. El papeleo se volvió un escudo contra el vacío. Carmen notó mi palidez y me arrastró a una romería en Bande, donde el incienso y las gaitas intentaban ahogar mi pena. ¿Estás raro, hermanito? ¿Problemas con una chica? Mentí de nuevo, bebiendo queimada hasta que el fuego en la garganta igualara el de mi pecho. Pero el destino, ese cabrón impredecible, no me dejó lamer heridas en paz. Una semana después, mi madre sufrió un desmayo en la cocina, el corazón. Dijeron los médicos del CHU. La ingresaron. Y yo corrí al hospital. El pánico genuino mezclándose con culpa. En la sala de espera, con el olor a desinfectante quemándome las fosas nasales, llamé a Rubén. No por consuelo, sino porque en el abismo, solo él era mi ancla. No contestó. Ese silencio fue el primero de muchos pinchazos que me dejarían sangrando. El hospital de Berín era un laberinto de pasillos blancos y murmullos ahogados, donde el tiempo se estiraba como chicle viejo. Mi madre yacía en una cama, pálida bajo las luces fluorescentes, con tubos serpenteando por sus brazos como venas artificiales. Es estrés. Hijo, me dijo el doctor. Un galleguiño con gafas empañadas. Y quizás algo más profundo. Ha pasado por cambios Ladley. Asentí vagamente, pensando en cómo mi vida secreta había envenenado el aire que respirábamos juntas. Carmen llegó con los niños. Un torbellino de llantos y reproches velados, si no fueras tan egoísta. Ángel, ¿podrías ayudarnos más? ¿Su marido? Paco. Se quedó en la puerta, fumando un cigarro imaginario. Inútil como siempre. Me instalé en una silla plegable junto a la cama, velando su sueño intermitente. En esos momentos de quietud, los recuerdos me asaltaban, mi padre, antes de la embolia que se lo llevó, sermoneándome sobre ser hombre de verdad, con palmadas en la espalda que dolían más que animaban. No como esos invertidos que salen en las noticias. Su risa tronaba. Y yo, a los 15, desviaba la mirada, sintiendo el primer hormigueo de vergüenza en las entrañas. Ahora, con mi madre vulnerable, ese legado me aplastaba. ¿Valía la pena mi felicidad por destrozar la suya? Rubén no llamó. Pero yo lo evocaba en cada sombra, su risa en el bar, su cuerpo cubriendo el mío en la penumbra. El deseo se volvía tortura. Un recordatorio de lo que había sacrificado por un amor filial que me devoraba. Al tercer día, ella despertó lúcida y me apretó la mano. Ángel, prométeme que encontrarás a alguien. No quiero verte solo como un lobo. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Y yo tragué saliva, asintiendo. Lo haré. Mamá. Mentira número 1000. Alta al cabo de una semana. La llevé a casa en taxi, mi coche seguía cojeando desde el pinchazo. El trayecto fue silencioso, roto solo por su tos seca y mis excusas sobre el trabajo. En la puerta, Carmen me acorraló. Necesitamos dinero para la hipoteca. Ángel.
Paco dice que si no pagas, nos echan. Su mirada era un ruego disfrazado de orden. ¿Y yo? ¿Exhausto? Saqué la chequera. Está bien. Cada firma era un corte, sangrando mi cuenta y mi alma. Rubén reapareció como un fantasma benévolo. Un mensaje a medianoche, oí lo de tu madre. ¿Estás bien? Respondí con monosílabos. Pero él insistió, proponiendo un café sin presiones. Acepté, desesperado por su calidez. Nos encontramos en una cafetería del Arruado Sol, con vistas al Miño Brumoso. Él estaba demacrado. Ojeras como moretones. Pero sus ojos seguían ardiendo. Te extrañé. Joder. Confesó. Y el dique se rompió, lloré como un niño. Contándole el caos. El miedo. La culpa que me carcomía. No es culpa tuya, murmuró, cubriendo mi mano con la suya sobre la mesa. El gesto fue público. Riesgoso. Y un par de abuelas en la mesa vecina chasquearon la lengua. Pero en ese instante, no me importó. Hablamos horas. Reconstruyendo puentes frágiles. No te pido que lo grites al mundo, dijo al final. Solo que no lo entierres vivo. Me besó en la mejilla al despedirnos. Un roce casto que prometía más. Y yo volví a casa con el pecho ligero. Iluso. Pero la Vica CH no se disipa con besos, se enconaba como una herida mal curada. Mi madre se recuperaba lento, demandando mi presencia constante, compras en el mercado de Apedreira. Cenas donde interrogaba sobre mi soltería. ¿Eres guapo, Ángel? ¿Por qué no traes a una novia? Su inocencia era un cuchillo romo. Desgastándome. Carmen. Meanwhile. Escalaba sus demandas, los niños necesitan clases de inglés. ¿Y Paco? Bueno. Ya sabes. Transferencias semanales. Mi salario evaporándose. Y el resentimiento fermentando. Una noche. Borracho de vino barato. Le grité por teléfono, ¿y yo qué? Cuando piensas en mí. Silencio al otro lado. Luego sollozos. Perdóname. Hermanito. Eres todo lo que tengo. Colgué. Odiándome. Con Rubén. Los momentos robados eran oxígeno, un fin de semana en su cabaña en Cartelle, donde el sil serpenteaba como un amante perezoso. Hicimos el amor al amanecer, con el sol filtrándose por las persianas. Y por un instante, fui libre. ¿Te quiero?, susurró él contra mi piel. Y yo lo repetí. Las palabras saliendo como un exorcismo. Pero al volver a Ourense, la realidad me abofeteó, un mensaje de mi madre, pidiendo que recogiera medicinas, una llamada de Carmen, sobre una avería en su coche. Cancelé una cita con Rubén por eso. Y él respondió con un "entiendo". Pero el tono era hielo. La tensión se acumulaba en capas invisibles. Empecé a notar cambios en mí, temblores en las manos al firmar cheques. Insomnio donde soñaba con rechazos, mi madre santiguándose. Carmen cerrando la puerta con los niños llorando. Rubén. Paciente al principio. Se volvía distante. ¿Estás eligiendo, Ángel?, me dijo una noche en su taller. Entre herramientas oxidadas.
¿A ellos o a nosotros? No es elección. Repliqué. La voz ronca. Es supervivencia. Él suspiró, limpiando una bujía con rabia contenida. La supervivencia sin vida es muerte lenta. El desprecio sutil de mi entorno se volvía palpable. En la gestoría, un compañero me pilló mirando un anuncio de un bar gay en Vigo y soltó un cuidado. Ángel. ¿Qué te contagias? Risas forzadas. Pero el dardo se clavó. En casa de mi madre. Encontré un folleto de retiros católicos para jóvenes con dudas. Dejado por error por una vecina. Lo quemé en el fregadero. El humo picándome los ojos como lágrimas reprimidas. Y el daño repetido me erosionaba, noches en que Rubén me buscaba y yo lo rechazaba. Pretextando fatiga, mañanas donde despertaba con su olor en las sábanas. Solo para recordarme que lo merecía menos que a mi familia. HY sinaba pedazos de mí. ¿Y me le enejé ante las demandas? Soportando el peso como un penitente en procesión. Eres fuerte. Se repetía mi madre, besándome la frente. Fuerte. Ja. Era un cadáver andante. Desangrándose en silencio. Una tarde de diciembre. Con la primera nieve salpicando las sierras de Ourense. Todo se inclinó un poco más. Carmen irrumpió en mi piso sin avisar. Con un ojo morado que intentó disimular con maquillaje. Pago. Se le fue la mano anoche. La abracé. Furioso contra él. Contra mí por no haberla salvado antes. Quédate aquí. Le dije. Y ella accedió. Los niños durmiendo en mi sofá. Esa noche. Mientras ella sollozaba en la cocina. Llamé a Rubén. No puedo verte ahora. Confesé. Es un desastre. Él respondió con calma, entonces. ¿Cuándo? No supe qué decir. Y el clic de la llamada fue otro clavo en el ataúd de lo nuestro. Dormí en el suelo. Escuchando los ronquidos infantiles. Y por primera vez. Odié mi generosidad. No era virtud, era cárcel. Al día siguiente. Carmen se fue con promesas de hablar con Paco. Y yo me quedé con el piso vacío. El eco de sus demandas resonando. Rubén no escribió. El silencio era un verdugo lento. Estrangulándome con hilos de arrepentimiento. La nieve de diciembre cubrió Ourense como un sudario blanco. Amortiguando los sonidos pero amplificando el vacío en mi pecho. Caminaba por la avenida de Buenos Aires. Botas crujiendo contra el hielo. Y cada paso era un recordatorio, había perdido a Rubén en mi guerra silenciosa contra mí mismo. Su pick-up pasaba ocasionalmente por el centro, lo veía desde la ventana de la gestoría. Pero él no se detenía. No buscaba mi mirada. El pinchazo inicial. Ese encuentro fortuito. Ahora parecía una burla cruel del destino, un salvavidas que se convirtió en ancla. Mi madre. Recuperada pero frágil. Me arrastraba a misas en la catedral de Ourense. Donde el incienso y los cantos gregorianos intentaban purgar mis pecados no confesados. Reza por guía. Hijo. Me susurraba. Arrodillada a mi lado. Su mano huesuda en la mía. Guía. Qué ironía. El cura. Un hombrecillo con voz de flauta. Predicaba sobre la familia como pilar divino. Y yo asentía. Pero mi mente vagaba a Rubén, su espalda ancha inclinada sobre un motor. Su risa vibrando en mi piel.
El deseo era un fuego lento, consumiéndome desde dentro. Y la culpa lo avivaba. Carmen. Meanwhile. Oscilaba entre gratitud y parasitismo. Después del ojo morado. Prometió dejar a Paco. Pero una semana después. Lo vi recogiendo a los niños en su portal. Ella sonriendo como si nada. Está cambiando. Me dijo por teléfono. Voz temblorosa. Dame otra oportunidad para creerlo. Le di dinero para terapia, la suya. La de él. Vaciando mi cuenta hasta el rojo. En el trabajo. Mi jefe me llamó a despacho, Ángel. Estás distraído. Si no espabilas. Buscaremos a alguien más enfocado. Enfocado. Como si pudiera centrarme cuando mi vida se deshilachaba. El turning point llegó como un trueno en cielo despejado. Una noche de Reyes con el frío calando hasta los huesos. Había ido a casa de mi madre para la cena familiar, tortas y roscón. Risas forzadas alrededor de la chimenea. Carmen trajo a los niños. Paco ausente por trabajo. Y por un momento. Fingimos normalidad. Pero al servir el café. Mi teléfono vibró, un mensaje de un número desconocido. Soy Rubén. Encontré esto en mi furgo. ¿Tuyo? Adjunto. Una foto, mi reloj. El que usaba siempre. Olvidado en su asiento tras nuestra última noche. El corazón se me aceleró. ¿Puedo pasar a buscarlo? Respondí. Excusándome torpemente de la mesa. Un cliente urgente. Mentí a mi madre. Quien frunció el ceño pero asintió. Salí al frío. El aliento formando nubes. Y conduje hasta su taller en las afueras. El niño congelado a lo lejos como un espejo roto. Rubén me esperaba en la puerta. Silueta recortada contra la luz amarilla del interior. Entra. Dijo. Voz neutra. Y yo obedecí. El olor a aceite y metal envolviéndome como un abrazo traidor. El reloj estaba en el mostrador. Junto a una botella de orujo a medio beber. Gracias. Murmuré. Pero él negó con la cabeza. No vine por esto. Vine porque no aguanto más este silencio. Sus ojos. Inyectados en sangre. Me perforaron. Dime la verdad. Ángel, ¿me quieres o soy solo un escape? La pregunta me dejó mudo. El aire espeso. Intenté balbucear excusas, la familia. ¿El miedo? Pero él levantó la mano. No. Dime qué sientes. Y entonces. Como un dique roto. Lo solté, te quiero. Joder. Te quiero tanto que duele. Pero no sé cómo ser yo sin destrozarlo todo. Él se acercó. Su aliento cálido contra mi cara. Entonces. Déjame ayudarte. Me besó con furia contenida. Manos en mi nuca. Y yo me rendí. El mundo disolviéndose en su calor. Terminamos en el suelo del taller. Sobre una manta raída. Cuerpos chocando con desesperación primal. Fue catarsis, cada embestida un perdón. Cada gemido un quédate. Pero el éxtasis duró lo que un suspiro. Al amanecer. Con la nieve tiñendo las ventanas de blanco. Mi teléfono sonó, Carmen. ¿Histérica? Mamá.
Se ha desmayado otra vez. Ven ya. El pánico me invadió. Vistiéndome a trompicones. Rubén me miró. Herido. Ve. Pero esto no puede seguir así. Corrí al hospital. El coche patinando en curvas heladas. Mi madre estaba estable, un bajón de azúcar. Pero en la sala de espera. Carmen me acorraló. ¿Dónde estabas? ¿Ángel? Con una puta fulana. Su voz era veneno. Ojos rojos de rabia y miedo. Intenté calmarla. Pero ella vio mi cuello, una marca sutil. Un chupetón de Rubén. Dios mío. ¿Es verdad? ¿Eres? La palabra no salió. Pero su horror lo hizo, retrocedió como si yo fuera lepra. No es lo que piensas. Mentí. Pero ella ya corría. Gritando por el pasillo. Minutos después. Mi madre. Semi-inconsciente en la camilla. Murmuró, ¿qué ha pasado? ¿Hijo? Y Carmen. Volviendo con una enfermera. Soltó la bomba, es maricón. Mamá. Tu hijo es un maricón. El mundo se detuvo. Mi madre abrió los ojos, clavándolos en mí con una mezcla de incredulidad y asco que me partió en dos. Ángel. ¿Es cierto? Asentí. Mudo. El dolor explotando en mi pecho como una granada. Lágrimas rodaron por su rostro. No de tristeza, sino de traición. Dios mío. ¿Qué he hecho mal? Se giró, negándome la mirada. Y el rechazo fue un vacío absoluto. Carmen sollozaba. Acusándome, por eso nos abandonas. Por tus vicios. Los niños. Despertados. Me miraron con confusión. ¿Y Paco? Llegado tarde como siempre. Soltó un hijo de puta que resonó en las baldosas. Salí corriendo. El frío de la noche golpeándome como puñetazos. Hasta mi coche. Arranqué sin rumbo. Lágrimas cegándome. Hasta parar en un arcén cerca del puente Dos Milagros. Ahí. Solo con el río rugiendo abajo. Toqué fondo, vómito de culpa y rabia. Cuerpo temblando en el asiento. Tétrico. Roto. Me acurruqué. El secreto expuesto como una herida supurante. No grité, solo me hundí en el silencio. El mundo desmoronándose en pedazos irreparables. Horas después. El sol asomó pálido. Y llamé a Rubén. Todo se ha ido a la mierda. Sollocé al teléfono. ¿El vino? Me sacó del coche como a un náufrago. Y me llevó a su casa. No dijo nada, solo me abrazó mientras yo me desangraba en sollozos. El dolor era un pozo sin fondo, traicionado por sangre. Expuesto en mi fragilidad. Pero en sus brazos. Por primera vez. No me sentí solo en la caída. Los días posteriores al escándalo fueron un purgatorio helado. Donde el tiempo se medía en silencios y ausencias. Mi madre no contestaba llamadas, Carmen bloqueó mi número. Dejando a los niños como peones en su guerra santa. Ourense. Esa ciudad de termas curativas. Ahora me quemaba, cada esquina recordaba risas compartidas. Cada puente un salto al vacío que no me atrevía a dar. Me mudé temporalmente a la cabaña de Rubén en Cartelle. Un refugio de madera crujiente y vistas al Sil.
donde el río murmuraba absoluciones que yo no merecía. Él cuidaba de mí con una ternura feroz, sopas calientes. Paseos silenciosos por senderos nevados. Noches donde su cuerpo era mi único ancla contra el naufragio. Pero el clímax no espera a que te recompongas, irrumpe como un vendaval gallego, arrasando lo que queda en pie. Fue una tarde de finales de enero, con el deshielo convirtiendo las carreteras en lodazales. Mi madre, a través de una vecina, me citó en su casa, quiere verte. Sola. El pulso me martilleaba las sienes mientras conducía. El SEAT resbalando en curvas. Mi mente un torbellino de escenarios, perdón. Maldiciones. Indiferencia. Rubén me acompañó hasta el pueblo. Pero se quedó en el coche. Sé valiente, murmuró, besándome con labios fríos. ¿Valiente? La palabra me reía en la cara. La casa era la misma de siempre, fachada de granito. Olor a puchero y madera quemada. Mi madre abrió la puerta. Demacrada. El rosario entre dedos temblorosos. Entra, dijo. Voz un hilo. La cocina estaba igual, mesa de roble. Fotos familiares en la pared, yo de niño. Sonriente. ¿Inocente? Nos sentamos frente a frente. Él humeando entre nosotras como una barrera. ¿Por qué? ¿Ángel? Empezó ella. Ojos hundidos. ¿Por qué nos haces esto? No era pregunta, era acusación. Y el viejo instinto de apaciguar surgió, mamá. No es elección. Es quien soy. Pero ella negó. Lágrimas surcando arrugas. Es pecado. Tu padre se revolvería en la tumba. Y Carmen. Los niños te necesitan entero. ¿Entero? La palabra me encendió. ¿Entero? He sido tu muleta. Mamá. He pagado deudas. Criado hijos ajenos. Mentido por vosotros. Y ahora soy el monstruo. Mi voz subió, rompiendo el decoro gallego de susurros. Ella se santiguó, horrorizada. No blasfemes. Puedes cambiar. Reza. Ve a un retiro. Hay curas para eso. Curacié. La rabia me invadió. Un torrente que barrí décadas de represión. Me puse de pie. La silla raspando el suelo. No hay cura para el amor. Mamá. Amo a un hombre. A Rubén. Y lo he escondido por miedo a perderte. Pero ya os he perdido. Y duele como el infierno. Así que, si no puedes aceptarme, al menos déjame ir. Silencio. Sus ojos. Esos ojos que me arrullaron en infancias. Se llenaron de un dolor primordial. Vete. Entonces. Susurró. Girándose. No traigas vergüenza a esta casa. No hubo gritos. Ni escenas, solo esa sentencia quieta. Como un cuchillo deslizándose en la carne. Salí. El frío golpeándome. ¿Y en el coche? Rubén me esperó con brazos abiertos. ¿Lo hice? Sollocé. Le dije la verdad. Él no preguntó detalles, solo condujo. Su mano en mi rodilla. Mientras yo vomitaba palabras, el rechazo.
La soledad. La liberación amarga. Pero el clímax no terminó ahí, se extendió como ondas en el río. Esa noche, Carmen irrumpió en la cabaña, había sonsacado la dirección a una vecina. Golpeó la puerta con furia. Paco a remolque. Los niños en el coche. Sal de ahí. Maricón. Gritó ella. Voz quebrada por el odio. Rubén abrió, bloqueando el paso. ¿Qué coño quieres? A mi hermano. El que nos ha jodido la vida con sus porquerías. Entró como un torbellino. Y yo me levanté del sofá. Temblando. Carmen. Pero ella no, me escupió acusaciones, robo de infancia. Corrupción de familia. Paco asintiendo como un mono de feria. Eres una vergüenza. Siseó ella. Y algo en mí se rompió del todo. No. Repliqué. Voz firme por primera vez. La vergüenza es que me hayas usado como banco emocional mientras Paco te pega. Que hayas ignorado mi dolor por tu comodidad. Os he dado todo. Y a cambio, me odiáis por amar. Pues toma, no más. No más dinero. No más silencios. Vive tu infierno sola. El slap fue literal, su mano en mi mejilla. Fuego instantáneo. Rubén la apartó. Suave pero inexorable. Fue. Ahora. Salieron maldiciendo. Pero en sus ojos, el de ella. Al menos, vi grietas, no solo rabia, sino miedo a la verdad que les devolvía. Colapsé después. El cuerpo convulsionando en llanto. No era victoria, era devastación. Decirlo no dicho me liberó. Pero el precio era exilio, familia hecha trizas. Ourense convertida en campo minado. Rubén me acunó. Susurrando, estoy aquí. Y en esa promesa. Encontré el coraje para el paso final, rechacé el sacrificio eterno. Llamé al banco. Cancelé las transferencias pendientes, borré números. Cerré capítulos. No fue ruidoso, sin portazos ni juramentos. Solo un corte limpio. Emocional. Que sangró pero curó. Esa noche. Bajo las estrellas gallegas. Le dije a Rubén, quiero intentarlo de verdad. Contigo. Sin medias tintas. Él sonrió. Besándome con una dulzura que borraba heridas. El clímax no necesitaba fanfarria, bastaba con esa honestidad cruda. El rechazo de cadenas invisibles. El invierno cedió paso a una primavera titubeante. Con brotes verdes pinchando la tierra ourensana como promesas tímidas. La cabaña de Rubén se convirtió en nuestro nido provisional. Un espacio donde reconstruir desde cenizas. No fue fácil, pesadillas me despertaban sudando. Ecos de pecado y vergüenza susurrando en la oscuridad. Rubén. Con su paciencia de granito. Me guiaba, mañanas de café en la terraza. Mirando el Sil fluir indiferente, tardes en su taller. Donde yo aprendía a soldar tuberías. Simbolizando mis juntas rotas. Poco a poco. Decía él. Y yo creía. Porque su amor era un faro en la niebla. Mi familia pagó el precio de su rigidez. No con arrepentimiento inmediato. Sino con un goteo lento de realidad. Mi madre. Sola en su casa. Empezó con mensajes esporádicos, cuídate. Hijo. Neutrales.
Pero un hilo. Carmen. Enfrentando la ira de Paco sin mi red de seguridad. Llamó una noche ebria, lo dejó todo. Ángel. Se fue con otra. ¿Y yo? Lo siento. No era disculpa plena. Pero el orgullo se resquebrajaba, los niños. Extrañándome. Enviaban dibujos garabateados, un sol torcido. Un hombre con alas. No volví corriendo, establecí límites, visitas supervisadas. Sin demandas. Puedo amarlos. Le dije a Rubén. Pero no a costa de mí. El healing fue orgánico. Como el vino que fermenta en bodegas de Ribeiro, ácido al principio. Luego suave. Empecé terapia en el Centro de Salud Mental de Ourense, un psicólogo joven. Gay él mismo. Que validaba sin juzgar. Has sobrevivido a un armario tóxico. Me dijo. Ahora. Vive fuera. Salí del closet en dosis, conté a compañeros de trabajo. Que respondieron con stracks gallegos, cada uno su rollo. En el bar Obello Castro. Brindamos Rubén y yo con amigos suyos. Manos entrelazadas sobre la mesa. Y el mundo no se derrumbó. No gané batallas épicas, solo pequeños triunfos. Un paseo por las termas de Outariz. Cuerpos relajados en aguas calientes. Donde susurré gracias por pinchar esa llanta y el río. Salpicándome. Mudarnos juntos a un piso en el Casco Bello. Con vistas a la catedral que ya no me juzgaba. Mi madre visitó una vez. Tensa. Trayendo empanada como ofrenda de paz. No hablamos del pasado, solo comimos. Y al irse, me abrazó, te quiero. Seas quien seas. Progreso. No perfección. Rubén pagó su parte, el rechazo me había herido. Haciendo que dudara de su paciencia. Pero él se quedó. Eligiendo el amor sobre la frustración. Somos dos gallegos tercos. Bromeaba. Y en esa terquedad hallábamos fuerza. La primavera floreció en verano. Y Ourense se llenó de romerías, gaitas en las plazas. Vino en las venas. Caminábamos por el puente romano al atardecer. El Miño dorado abajo. Y yo me sentía vivo, no intacto. ¿Pero entero? La cicatriz de la exposición ardía a veces. Recordándome el costo. Pero también la libertad. Al final. No hay finales cerrados, solo ríos que siguen fluyendo. Una noche de agosto. Sentados en nuestra terraza con una botella de Godello. Rubén levantó su vaso, ¿valió la pena el pinchazo? Sonreí. Besándolo lento. Cada segundo. Y en ese beso. Bajo las estrellas indiferentes. Me pregunté, ¿es el amor el que nos rompe? ¿O el miedo a él? La respuesta no importaba, solo el latido compartido. El futuro abierto como una carretera sin pinchazos.